Saikul gamsung khantousah ding ahung kon e chunnu Kimneo. Khanglui khangthah in jom cheh ute, Saikul gamsung thimpi jing semho dingin. Saikul first, Kimneo for Saikul, hanin hangin, ate akhang, hangtin le paotin, kinepna nahi, pabang pa ini gamsung salvah dingin. Mi lungbel jong kachim tauve, khantou ngaiya dangchah ihi. Lena Saikul gamsunga jong kikhelna le khantouna vaihom tahen. Saikul first, Kimneo for Saikul, hanin hangin, ate akhang, hangtin le paotin, kinepna nahi, pabang pa ini gamsung salvah dingin. Jing vaibang kon taute, i gamsung salvah dingin. Lui bangin manote, lam thom a kinung heilou ding. Khantouna, kikhelna, Saikul first, Kimneo for Saikul. Ate akhang, hangtin le paotin, kinepna Pathen janan kun cheh in, Pa henga taona mang ute. Ka Pau hingjing Pathen, election MLA ka tetna uva nangma panpina jal in lolhinna neipeuvin, nangma phattheibohna kachang tauvin, hiche chungchanga kisalel a lamkai cheng ahin jong damsel in nahin puilhung tan. Chuteng jongle MLA nu jong nahin puilut tan. He Pa, nei lungsetna ho jal a, ka taonau, ka thumnau nei sanpeh jal uva, Hitabang chan loupi tah kachan, neichansah u ahi jeh hin, amasapen tah in nakoma kipa thu seiyin namin theng loupi kahin thangvah uve. Kipa thuseina, Pu Pausei Hangsing, mi upa, ama phat kahin pe e. Kipa umin. Tuni hitabang phat pha Pathen lungsetna ichan jal uvin, hiche kho le veng le akimvel a constituency sunga miho le sopi u le nao cheng, hitabang kipana nikho hoitah imu thei uva, phat hoitah kei jong kahung chan thei jal in, phat pha eipeh uva, chule nikho loupi eipeh uva, vang le hamphatna eipeh uva Pa Pathen kahin thangvah masan ahi. Chule anina a, tuchung Kimneo, kasopinu, kachanu, kanaonu, gamsung vaipo ding le vaihom dinga ahung kigotdohna a, gamsunga aching athem, election lamdol a thil hethei tah, chief agent ahilouleh committee chairman, chutile secretary, chule akithopi dinga ahen ho, agent ho, nangho jouse panpina le kithopina le natoh ho jal in lolhinna imu thei uvin, hiche jong hi nachung cheh uva kipa thu seijou lou kahin phong in ahi. Hijeh chun tuni hin, aphat achang hi kei jong sun nisat pet tah chu kahung suh le, tutobang jan hi dingin kana kigingcha pon, matah a ibol doh diu ham ti chu kangaito in, ahung dak hi thim heu ho tan, gamla tah a che ding, sopi u le nao jong um tei diu tahsan aumin. Hijeh chun kilhasam hen lang, kimimo hen lang, kilhinglel jongle tuna hi, hiche lai Kimneo ahung kondohna, insung miten kipa maicham ahilou ahile nehkhomna, igimnau, inamnau, vailhunna kahin bol u, ankong jong isokhom uvin, aso lou lai jong ium uvin, chutile kipa houlimna ho tua hi kahin sei hin tin, hijeh chun mabana tamtah kitoh diu tham diu hung um ding ahin, hijeh chun sopi u le nao tua jong tuchung inatoh nau le thilbol nau, ilhai nau, ichol nau, inan nau, jan imimo a ium nau tampi ho jong, ilunghan nau ahilouleh deida ikisuh lunghang to nau um kha jongle, chu jouse kingaidam utin, malam a jong kipah le thanom in, isopinu, isotkainu Kimneo hi aphalam chan toh sot utin, gamsunga dinga thilpha le thudih a vaihomna manchah pha hung soh thei din, puihoi jou te, ti achaina keiya, lhasam pen tah jongle, hichu lemna le kipa thusei taona nanga kahin nei e, seikhel um le kingaidam ute, keima kachan ti tante. Tun, insung langa konin, mi jouse hi kapeh nom lheh jeng uvin, hijongle tuni nikho in api domse thilpeh neocha cha hi, hijongle kahin peh nom jeh chun, amaho se hi committee ho jouse thalheng le mipi ho jouse thalheng a hi, insung miten kipa vetsahna kahin peh diu ahin, mipi ho jouse jong kachang soh kei uve ti chu neina sanpeh diuva kahin seidoh ahi. Masapen in, Kimneo Hangsing, ama hi insung miten ponbel khat gabel peh ding e. Aban kit na, Pu Thangkam Misao, Chief Agent. Athum channa dingin, Pu Paokam Kipgen, Election Committee Chairman. Ali channa dingin, Pu Thangneo Touthang. Anga channa dingin, Pu Mangboi. Agup channa dingin, Pu Hemlun Touthang. Hicheng se chu insung miten bol dinga loma kan geldoh u ahin, bol hai bol khel jong um thei ahin, hichu um kha ta jongle kingaidam utin. Tuna kipa thilpeh deu chacha kan bol ho jouse chu, mipi ho jouse jong eiho uve ti chu neina lahpeh ding uva, tina le taona kan nei ahi. Aban che kit utin, Pu Paokam Kipgen, Committee Chairman, ama phat kan pe ahi. Lolhinna le pachanna eipeuva Hatchungnung Pathen kathangvah in, tunin election chunga ikim neo ngailutna jal a, a vote manlu tah hin pe ho, ama dinga alungthim pumpi le anei agou hin toh a, apan theina dol cheh a pan hin la a, taona lam hen lang, ipi thilpeh hijongle, ama ngailutna jal a pan la ho jouse, tunia hi nangho jouse jal a pachanna le lolhinna inei u hijeh in, amasan nangho jouse chunga kipa thu kahin sei masan ahi. Tuni hi alam khat a ivet le, Saikul kikhelna dinga igelkhoh ho, tuni hi adihtah chu MLA hung kaidoh Pi Kimneo chunga hin phat khat na dinga khanglui ho a kona khangthah kikhelna ni loupi tah khat ahin, ivetna le tunia hi gamsung u akikhel kipat ni khat ahin, hijeh hin kipa umin, tunia hiche igamsung uva dinga hi vote lhom pen tah le election a dinga chu isei a le polling station neilou pen tah ahin, chule hitabanga phung le chang iti a jongle kisonpi kineppi thei tah, kho le veng um behseh jong ahipon, ahivanga tunia minority kiti jongle tunia Pi Kimneo candidate nu hi eiho jouse lah a dinga chu Saikul constituency a dinga vote lhom pen ahin, ahivanga tunia hi u le nao, haosa upa, khosunga nute pate, nungah gollhang, chule CSO ho, lunggel thei ho jousen pan ilah khom uva, tunia hi ama chunga hi hitabang itoh gasu nau MLA khendohna pa chu eiho jouse chunga ipankhom nau ga ahin, tunin eiho ikilungto jiuvin, Pathen in phatthei eiboh uvin, lolhinna ho sangtah inei uvin, hiche hi Pathen phattheibohna, hamphatna eipeh u asangpen ahi ti chu kaseidoh nom in ahi. Keiho jong jingkah a pat a counting a che ho, chule anungjui ahung ho jouse jong jingkah an nelou, tuchan geiya hi an nelou kihi jeh in, hai jong akihai lhung jou gam tei in, counting hung kipat akim don chun, isopi pau, kin in, in pha tultul jeng uvin le, i lungthim a hin, kho kimu tapon, i hai jong le, abing thot thot jeng tan. I koma tou penpen chunga chun i lunghanna jouse kibum lheh le ti bou chu adih tan. Ahivangin, Pathen lungsetna jal in, tunin, ka kipapi tah khat chu, polling jouse a, 56 polling inei un Saikul gam a hin. Hiche polling jouse a hin, i sopi ho, phabep khat tailouvin, adang mun jouse a hin, atam alhom chu thil chom ahin, ahivangin KPA hi, hiti chun, aumlouna behseh aumpon, ajaolouna behseh aumpon. I vetna le, tu chunga 46 Assembly Constituency a hi, kho jouse le, polling umna jouse a hin, Pi Kimneo Ngailum iti chu kamudohna khat ahin, tunin miho jouse kikim kel in, hung pang jou hih hen lang, tunin amai u kimu jou hih jongle, in a hung jou lou ho, vote lhah ho, ahung pang jou lou ho, aumna cheh uva amaho jouse koma jong kipa thu kahin sei in ahi. Hijeh chun ima jouse hi Pathen loupina ichan nau ahin. Tunia, khosung mite ho, insung mite hon, kei kahin, Chief Agent pa hin, tohkhompi Secretary pu ahin, Joint Secretary ahin, KPA President pu ahin. Kipana jal in pon khat khat nei silpeh un, hiche hi keiho chihna, thepna, hatna vang ahipon, katohkhompi Election Committee ho, haosa upa ho, gunchu tah pang ho, nangho jal a hi, keiho hi, kipa thilpeh chan kanei u ahi ti hi, nangho jouse chunga kipa thu kahin sei kit ahi. Kakipah in, maban a jong Pathen in candidate nu jong phungvuh intin, mipi dinga lunglhaina le mipi natong pha hung hitai, kakipah e. Vailhunna maicham eihin luidoh peh ding uva, Pu Paokhang, mipa, ama phat kahin pen, ama hung kichai chai teng le, maicham lhendohna, local pastor, Kamkhomang Hangsing, aman phat la pai ding tai chu, i phat ho jouse, tuni lha a vailhunna, akichaina jong hung ding tan ahi. Tuni lha a Pathen lungsetna jal a kipana maicham gakoi thei kit dinga Pathen in damna eipeh uva, akhu akhu a haosa ho ahin, chuteng le hou lamkai ho ahin, election committee ho, chairman, secretary, member ho nabonchakei uva, chuteng le eingailu changsah le langa sopi u le naote ho jouse kithukhom uva, kipana jal a tuni lha a tabang maicham iga semkhom thei diu ahin, kakipah in, Pathen kathangvah in, chuteng le ahung kikhom mipi ho jouse chunga jong kipa thu kahin phong e. Chief agent pa ahin, chuteng le election sunga achom chom a lamkai ho jong le, nahung kithukhom uva, lunglut tah a, tha nahin pankhom jeh uva chu tuni a hitabang maicham isemkhom thei e ti kahin phondoh nom in ahi. Abanin jong Pathen in phatthei eiboh uvin tin, ajo a lamkai hon ahin sei banga, khang kikhel, chuteng le gamsunga natohna le, ahiloule thilbol gon ho jong kikhelna hung hi intin, Pathen in kamounu ajong phatthei boh intin, chuteng le lamkai ho jousen jong advice phalam tah a napeh uva, toh dinga kilom, ahiloule bol dinga kilom, insung le gamsunga chamna le lungmonna ahung um a, gamsung khantouna hung hi thei dingin tuni lha hin, kei hi mi tamtah in eihet lou diu ahin, David dingin apa neo kahin, apa noiya kahin, hilanga kaum lou jeh in eimu kho peh pon tin, chuteng le Kimneo dinga hi ate apu neo kahin. Tuni lha a hi, muntina, hou lamkai ho ahin, insung tung cheh a mitlhi longa jong taona iman naman nau chu, Pathen in itaona manna ho phatthei eiboh uvin tuni lha a hin, maicham sem utin, Pathen henga kipa thu phong khom ute tin, ate apu hina jal in, maicham kahin koi jin, kipana jal a chu chang khat chang ni kaga sei in, itaonauva hi Pathen loupina le, Solomon lengpa chu Pathen in chihna le thepna ape in, athum lou jong haona ape tha in. Hibanga hi tuni a hi, kamounu jong Pathen in chihna le thepna vaihom themna ahin pe a, khosung, insung, gamsung hi chamna le lungmon kipana le khantouna a, ahung vaihopna dingin Pathen in phatthei boh tahen ti kaga phon nom e. Tun maicham semna chu Pastor pan phat in lahpeh le kan ti me. Hiche bei a hi, ikipanau hi lolhing thei lou ahi jin. Government a kona hetpehna, namdetna chin simdoh inge kati. Certificate of Election. I, Returning Officer for the 46 ST Assembly Constituency in the state of Manipur, hereby certify that I have, on the 10th day of March 2022, declared Srimati Kimneo Hangsing, Haokip Hangsing of Saikul Bazar, Saikul Kangpokpi, sponsored by Kuki People's Alliance, to have been duly elected by the said constituency in the general election to be a member of House of Legislative Assembly, and that in token thereof I granted to him the certificate of election. Place Kangpokpi, date 10 March 2022. Bungba Maibam Khuman, Returning Officer for the 46 Saikul ST Assembly Constituency. Ti chu ahi. Khut beng cheu te. Hello. Phat masapen tah in, lolhinna eipeh uva le, ibonchauva kipana eipeh uva, amasapen tah in Pa Pathen thangvahna kahin pe masapen in ahi. Anina in Election Committee member ho, amasapen in candidate nu Pi Kimneo ahin, Election Chairman, Secretary, Joint Secretary, teng atoh akhompi cheng. Tengle nungjuiya election sung sese a kisalel ho. Telkho sung ahin, jet le veiya sopi u nao haosa ho ahin, hitobang ilungthim u le itha jong ijeh khom uva, tunia hitobang ho hi hung lhung thei ahi ti hi amasapen tah in kaga phongdoh nomin, eiho jouse jal in nachung seh uvin, i Pakai Jesu Christa min jal in Pa Pathen thangvahna kahin pe ahi. Insunga dinga kichomsetna ahipon, lolhinna masapen ahi jeh hin, kichang tumseina ahipon, ilungthim akipah in, aseiji tengle agelji jang jong umlouvin, akium louvin ahi. Kipa um lheh jengin tunin, hitobang lolhinna ichanna chung uva hin, thildang sei ding tampi umpon, Pakai henga kipa thu isei diu ahi. Hijeh chun Psalm number 121 chun, kadah in hoiya kona eipanpi hung ham, tin keiman thinglhang lam kave. Van le leiset sempa Pakai jah a kon eipanpi hung ahije, atin ahi. Tunin lolhinna hi thildang a hung kon ahipoi ti hi Bible a kon in imu uvin ahi. Hijeh chun van le leiset sempa i Pakai Jesu Christa a kona hi lolhinna hung ahi ti hi ngamtah le tahsanna lentah in kaseidoh nomin ahi. Ipi jeh ham iti ahile, election tarik 27 jan in chain prayer meeting akinei jin. Tengle 28 jingkah in hou lamkai ho church a kitao khom in, achesa Sunday seh lah in taona in kigeldoh jingin, hilai go gel uvin gamkai sunga Hiti chun amun amun pastor ho in jong. Hichun taona eigeldoh diu katahsan in, kahet chan phat uvin phone in, pastor ho hin, evangelist ho hin, hitin phone contact kibol soh kei jin, hiti hin taona apang loi, hitia hi hinkho in manto peh nauvin tunin, kadah in hoiya kona eipanpiu ngam tin, keiman thinglhang nom kavei ti hi Bible chang ati e tin, kasei nom in, tunin ilolhin nau hi Pakai a kon ahi. Pakai a kon a kipat uva, Pakai toh kilhon khom a, kum nga sung ministry hi, gamsung koima thet le lou le, alou le hot tum um louva, saka genthei te lengvai te, ahung avai kipang a, hiche ministry hi, kasopinu Kimneo in, deilhen eitoh lhon a hi, hiche gamkai sunga hi, khantou machalna, tahsan le lhagao lam hijongle, agoma in chepi u kakinem uvin ahi. Election lai in, hia chun campaign a che ho jousen, ama hina biodata ho tampi, ama hina jouse tampi asei diu ahi. Ama hi mi hongphal ahi. Hia chun genthei lengvai ho jong ve jou lou mi ahi. Hia chun tunin hi tundoh hi, itung khau e ti hi kasei nom in ahi. Hia chun igamsung u hi lamdang tah a changing khat hung um ding ahi, ti hi Pakai min jal kasei nom in ahi. Hia chun tunin asopinu hin mipin itundoh dungjuiyin Pakai leng natoh hi mihemte jet ahi. Ka insung uvin in Pakai leng natoh hi Saikul gamkai sunga mihemte jetna ahi. Panla khom dingin, eihon kagel lhuh khat chu ahi. Hijeh a Pathen in eilolhinsah u ahi. Hia chun achaina keijin, Matthew bung 5 sung kavet teng ahile, mi lungneng ho anunnom nahiuve, amahon leiset alo diu ahi ati. Hia hin tu chunga hin, tarik 28 hin polling jouse a disturb aumpon ahi. Min eigel u chu ahile, ipham khat aman diu ahi, akhut akeng aman diu ahi, atin aha atho diu ahi ti agel thei u ahi. Ahinla polling jouse thisan kisona aumpon, kinah kipou tamna aumpon, tena kinokhumna aumpon ahi. Hia chun hiche ho hi abul hi Pathen a kon hung kipan thil ahi jeh chun, lungneng ho anunnom nahiuve, leiset alo diu ahi. Pakai jin Bible chang eipeh ho hi pha kasa lheh jengin, hia chun kichang pachatna hipon, hitobang hung kondoh na ding chu ham, kasopi pau jong Pathen in alamkai jin, lungkhi tah le lungneng tah in hiche gal ajo in ahi. Hijeh in Pathen kathangvah ahi. In tunin Pakai henga kipa thu keiman seiyin kating. An nehna toh, kikhendohna toh agoma Pakai henga kipa thu le ngehna thumna kanei ding ahi. Taona namang taute. Loupi pen, ka Pa hing jing Pathen, nachate mimol hi ding ting, nadinga senlal melpu ving ting, hijongle Pakai, kataonau le kathumna ho donlouvin neikoipeh pouvin. Hijeh chun Psalm number 119, 16 chang 1 kavet teng uleh, kagin angaija, kathum eipeh jeh in keiman Pakai kangailu ti Bible chang kageldoh in. Tunin kagin nangai a kathum neipehna ho, adeh adeh a nangma ngailutna, nangma Christa leng natohna, nangma kin natohna, hinkho kaman diu neideisah uvin, hijeh a namin loupi kathangvah ahi. Tunin Pakai, hiche gamkai sunga hin lamdang tah in kagel phat le hel bel lolhin neipeh uvin ahi. Pakai lungset tah in, hitobang lolhinna kanei nauva hin, gamsung natohna le, tengle gamsung semna le, mipi chunga vaihomna le, nalungdei a Pakai nangma ve jing jenga, Pakai kal kason thei diuvin, Lhagao Theng in nangma in kasopinu chihna pe inlang, vaihom them theina pe inlang, thusei them theina pe a, ijakai nangma koma lolhinna um e ti sumil louva kalson theina ding nangman phattheiboh in katao kit ahi. Pakai committee chengse a jong atha le jung anei le go seh louva, hitia jong pannauva tengle kho haosa ho hin eingailu cheng sopi unau cheng hitai. Ngailutna jal a Pakai, avote man tamtah in pehna jal uva hitobang kin ho hi nangma jal a muthei kahiuvin, amaho jal a nangma kathangvah in ahi. Lungset tah in gamsung a hin Pakai, kum nga sung a hin mipi lungmong sel le cham le lungmong tah a vai kapoh uva, te vaihom theina dingin Pakai nangma in Leng Solomon chihna pe bang chihna eipeuvin kataovin ahi. Tunin Pakai, hiche lai in mun sung a hin, Kagel phat u kipana nei polut peh tauvin. Kakipana u hi kathatna a pat a, tengle natoh thanopna kapansah uva, naloupina nangma chu ana kapansah nadiuvin, nangman kakipana u hi Pakai, nangma in phatthei neiboh uva, kamavang neipui uva, chujongle hung le Pakai nangma in tunin kakipana jal uva, hiche maicham kahin sekhom kahin koi ho hi Pakai lungset tah in nakhut theng neisanpeh uvin lang, hiche naphattohna le nangma Christa chu abeh a namaicham phatthei boh in kataovin ahi. Ijakai lai mun a kon hin khen tauvin hijeng jongleng, hijou teng an nehkhom kanei diu hin, kanenauva, tahsa a jong damna kanei uva, lhagao lama jong kipadohna kanei uva, hiteng jongle hiche lai mun a kon kaneh achai teng le in mun cheh cheh ding kahiuvin, lampi twi kah lai ijakai jouse setona kon eichom khen uvin lang, nalhagao uvin Pakai community neipui lhun in kataovin ahi. Nikhat teng le gamsunga kipana golnopna kabol uva, namin theng loupina kadopsang nikho lhun kal in jong nangman kabonchan eiumpi tauvin tin, ijakai nangma loupina jouse kapen, tahsa lhagao malsomna chate ichan tadiuvin tin, hatchungnung Jesu min in kahung taovin ahi. Chung women wing ho hi, ajou le phatai keu diu a, second season a phatai keu diu. Chung a.